Hunger go kill person for Lagos. So guys, good day, good evening, good morning, anywhere you're watching from. So I decided to try my white yam the local red oil way. So I said, let me go to the shop beside my house to get some fresh pepper. Omo, I got there. I didn't know pepper is now 50 naira for one. Can you imagine? One pepper, 50 naira. Say wetin happen? I asked the woman, so you're giving me this eight pepper now for how much? The woman said this eight is for 400 naira. Otocha. Four, 200 naira. If I shout till tomorrow, I no get option. Madam, oya give me four. She gave me four. I come carry am, come grind am, put am for my yam, use am chop. My dear, na awareness be this. Things don hard. You be mumu. If you see me for any wedding where I dey hustle for food, better mind your business. Ihe eshele ike.